Mi swi maxaka hi vuyile futhi gemeni mhaka hi vadla ri pfula boha va ta hlasela hi nkarhi wun'wani hi ndlela yin'wana ya karhata ngopfu ku huma xisa xin'wana va ngo geledi nhlongo xi hlasela rifu boha swi ka tlangisa celebrity a nga mi nyiki nchumu mi swi vona ku na celebrity ni mi vonile ka show liya filimu ya Mungwambi celebrity a dzukuta a tlanga nghoma yaliya nyuwani ni swi tiva ku na maxaka a nga rila celebrity a huma ku a yiveliwe mali mara rifu boy a nga ri kona ka show liya mina ni le kona ka show liya na vhela. Live a ni swi twanga hi munhu no swi vona mara swa mali a ni swi tivi hi ku mina ni famba hi swa mina mara ka nkarhi wa sweswi maxaka xi yisa xi humile xi ku Rifu Boy a nga hakeli celebrity mara maxaka Rifu Boy va ta hlasela hi ndlela yin'wana yo karhata ngopfu ma swi vona la Rifu Boy a ku outro pangare ku cordo tentando ganhar engajamento usando meu nome o bom é que o miúdo ficou uma cara dele malandro. A gama ku va limane Gerson Artemisa está já ver aquilo que eu disse. Sabe, às vezes as pessoas querem ajudar outros, mas as bocas compridas nos fazem recuar, pois existem pessoas que só estão à espera de você fazer algo por alguém ir a dizer que estás a lhe usar. São esses que chamamos de maguenderes, porque basta entrar num sítio só querem estragar. Ma swi vona ku maxaka mara a hi twa swa ku xisa lexi ku ze rifu boy a khuluma marito lawa a li mhaka muni xisa lexi a za a khuluma marito lawa a hi swilo swa kwale yini. Elaka maxaka n'we mi teka ku balo hi mu mi cinisa mahala swi betaku n'we n'we mu mi cinisaku mahala swi betaku balo hi sa ni byeli la laha mu ma hakeli mali n'we ene swi endliwa hi wena Fla Boy swa ku cinisa balo mahala wa ku nyika mali a wu kanga ku nyika mali mo Ah, Refla Boy nyike byexi. Ndzi byexi mali leswi. Byexi mitikaxi. Mali leswi. Ah, no famba famba. Engisela. Va nga ku cinisi mahala lava ku lava va ku nyika mali. Loko mina ku nyika mali a yi nyingi loko za a hlangana mi ya kuma mali bana. Se Refla Boy ku cinisa mahala wa A nga ni cinisi mahala mara phela a nga ni cinisi mahala. A wu endla yini? Phela luya wa nyika mali yena va ni kuma dorobeni u ni xavela minchumu. Na dala a nga na mali a wu tlange yona a nga nyiki munhu swilo. Mutitwele yin'we ya ximaxaka xisa lexi va xa famela nhlongo xisa lexi xa makwenu xa vamakwenu va loko va Tio Bonito va Maberenyani kahle kahle swo fana na swivongo maxaka ma swi tiva ku na n'wina rifu la boy a ta vuya pfundzi maxaka hi ndlela yin'wana ya karhata ngopfu a ta post a xi rhuketela a tlhela a post na endla xi a tlelaka ka yona maxaka hi ndlela yin'wana ya karhata ngopfu. A xi danisa rifu la bola a ye kule hi ndlela liya maxaka a fanele a nga postanga yindlu maxaka a fanele a tshama hansi a khuluma hi ndlela ya kahle a xi phendula hi risimu mara hi ndlela leya kahle kahle se u xi wisa a tlhela a ya phambili rifu la boy a xa xi hlongolisa kambe le bazi xi tirhaka ka yona i rifu la boy loyi a hi tiva leswaku rifu la boy a le yini a kwate ngopfu rifu la boy hi ndlela ya ku rhandza ngopfu maxaka. A ku atenção Ngelito Nhlongo u famba ka linha vermelha. Vanhu va ku tala va te ni nga hlamuli a ni swi tshiki mara na swi vona swa ku timbyana ta ku tala se ta delela ende tin'wani to rhumiwa tin'wani to ncenga vuxaka. A mpfalwe a nga khuluma ka video na celebrity a vulavula hi mina i Gelito Nhlongo se we Gelito loko u ncenga vuxaka ka Nhlongo maxaka ya wena ya fake u nga ncengi vito la mina. Mi ta ku cisa tirhombu ta nyimilitiho mfana wa mina a njombo yi nga va na mbyana ya ku yi etlela handle yi pfuka yi li kona a mbuti a yi nge swi voni leswo so ngwa ringi njombo ringa hi mina ni ta ku nyimisile tiho u ku telele loko u lava ku tlanga tlanga be u zama swin'wana swa ku tlanga hi swona wa famba u lava ku tlanga hi vito la mina u ni vone swipeta ya ku xayixayi mina ni kanga ni teka munhu ya mi cinisa mina loko va ku hotspot maxaka ya wena ngwati u ta hotspoteriwa la ka mina. Ta ku nyimisile ntiwo mi hi yihi mali leyi u nyikaka celebrity ku nambe hi wehe sef wo etlela ka endla xokolati xokolati ni vula endla madaka ya ku ho khongela siku ni siku swa ku nga ni mpfula hi ku loko ko na mpfula xi ta deretera ni la ku yi posta endla we va yi vona vanhu ngwanqingi uxaka ka vaboti va wena va mafake hi vito la mina vito la mina li ta ku nyimisi tintsele njombo leyi nga va na mbyana swa ku yi etlela handle yi pfuka yi li kona podi mbuti yi nga swi voni. A mbuti wena so basopa mfana wa mina leyi ya vizu ni ta teka switori swa wena hinkwaswo dexd ka nkama lowu a wu tirha ka choti leyi u fambisa minibus wa ku bola u vuya. Wu ya tlumba a movha wa professor mani lowu nga tlumba movha wa yena. Va vuya va ku twela vusiwana hi lowa kokwana wa mina ya ku nyika minibus yin'wana swa ku tirha u ta kota ku hakela movha vanhu. Nyamutlhungu wa kuma mali ya ku vanhu u ta nyika vanhu wena. Hambi hi wehe yindlu ya wena yi ngo deretera hi xokolati ku yi yakiwe hi madaka. Why u nga bi ntlhomelo loko u ri jaha loko u pfumala mali ya ku xava switina or u ya byela vo maxaka wa va ku pfuna. Wa ni toloveli wa swi twa. Ta tlhela ni mi byela n'winyi wa minibus leyi u fambaka hi yona ka mpungwini luyana swa ka ku caca kokwalano loko u lava ku ta ni tolovela. I yindlu lexi lexi. A njombo yi nga va na mbyana swa ku etlela handle yi pfuka yi ri kona a mbuti yi nga tshiki yi nga swi voni leswo a mbuti yi nga tshiki yi pfuka boteni basopa u ta pfuka ka xifirijelo na ni ku katinga mina ene mi ni katinga ni marito basopa a ni xuwinga para mi tshama mu ni cakuni leswi mu ngo ni cakuni hi muti hi xivongo hinkwenu mi lava ku cakuna mina mi nga ta gama mu lwa hi mhaka mina ni nyama mina malandza. Ririmi swi vonaka maxava mi nga swi twa ni ma information hinkwaswo ri boy a yi khiphe information yo karhata ngopfu. Ri boy ka xi xa xifanyetana lexiyani kahle kahle va ngo i loko na loyi ma celebrate wa xi pfuna xifanyetana lexiya mara ni swi tiva ni nge ze ni nghenelela vutomini ni twa evutomini la vona hi ntamu. Leswaku maxava mara ndlela leyi Rifumo boy a nga yo le i ndlela yin'wana yo nga ri kahle leyi a yi basanga Rifumo boy. U celebrate Rifumo boy a fanele a nga khipha information liya swa ku za u kombekisa a le a tshama ndhawu laha a tshamaka yo mu yisa luya Rifumo boy a moxi a bazamile maxaka hi ndlela yin'wana yo karhata ngopfu. Ma swi vona ku na n'wina va xi xi fanele xi komba rivala hi ndlela yin'wana yo karhata ngopfu xi dance ngopfu a xi khuluma marito man'wanyana kahlekahle ku kahlekahle xa suka Rifumo boy kahlekahle swi mhaka why xi mi sukele Rifumo boy kahlekahle munhu loyi kahlekahle xi nga xi a xi organized maxaka ku loko xi nga ri organized a xi na direction xi nga khuluma hi ndlela leyi ya ku karhata ngopfu ku byela Rifumo boy a cinisa celebrity gama a nga mi nyiki mali. Leswaku na n'wina a ndzi kha ni n'wi vona celebrity a tlanga xipetakulu laha ku nga na Rifumo boy a cina Rifumo boy masaka leswi a endlaka mavunwa kahlekahle a ndzi se tshama ni n'wi vona leswo. Xi lexi phazamile xi fanele xi komba rivalelo na Rifumo boy a ye kule hi ku hleketa ta post-a yindlu xiyisa lexi. Maxaka i tingana leti maxaka hi ndlela yin'wana ya ku karhata ngopfu tingana mayelana ni marito xi nga ma khuluma loko a xi nga khuluma marito lawaya a xi nga ri tingana xi fanele a vutomi lexi la munhu vhele ha tingana ka munhu ku kahlekahle. Mara loko se u khuluma u ti vona nga ku u important hi ndlela yin'wana ya ku karhata ngopfu gama ku kumeka laha u tshamaka kona na tshemba deni mubedo kahlekahle a xi na wona mubedo xisa lexi ni mubalo a xi na wona mubalo a swi tivi kahlekahle loko xi endleka endla ku fana na liya maxaka swa ku na n'wina maxaka na misi no khuluma open yawo maxaka hi ndlela xi khulumiwa xo ku xi nyika celebrity mali ya yinyingi kahlekahle mina no sungula ku xi vona ka video liya maxaka ma swi vona ku na n'wina mara ni xi vonile ni tinwala nga xi tsemetanga tinwala ti tsondzile xa va xi xisa xa vhela hi marito xi nga ma khulumi kahle kahle xi khuluma nchumu xi lorhaku a vutomi xi le hanyaka maxaka ma swi vona n'wina a mi ta swi rhandza ku kula mi swi ni yisa marito ka rifila ni ku rifila u tekise hi ntamu wa vona i machangani ya ka n'wina u fanele se u za u khuphuka hi ndlela leya rifila mi swi vona n'wina maxaka. Information a ni ta mi komba leswaku rifila boy a tekise hi ndlela yin'wana ya ku karhata ngopfu a fanele a vhikela vamakwenu not kahlekahle a za a va danisa hi ndlela leyi swa ku kombisa tiyindlu ta vona handle leswaku maxaka i ndlela a nga kwati yo rifila boy kahlekahle i ndlela a nga kwati yo mi swi vona ku rifila boy khale na dirisa vana dirisa va makwendele a dirisa vanhu vo tala ka nkarhi sweswi xi na xinava ngo i va ligeleti manimani se a xi dilizile maxaka mo swi tiva na n'wina.